Ua nkauj, ua nkauj tau kawg. Peb pab neeg ej, hnub no peb pab neeg ej tuaj noj fawm, noj fawm peb ob. Xyov tso tso tsoom mus sab pem na. Tuaj da mus koob thiab. Kuv txoj kuv ua la qho dab tsi yam li kuv txoj nkauj. Ua lwm ua daim laj tab tab na. Nyob zoo na, peb ua neeg hnub no peb ua neeg sab sab plaws sab peb tsis tau noj mov tsis tau noj su. Es peb thiaj li tuaj noj fawm na, peb pab neeg ej thiab na. Tab sis tsaus tsaus ntuj es tsis pom peb pab pheb li os lawm. Puas sab koj? Nyob zoo. Nyob zoo na. Peb hais nyob zoo nyob zoo. Peb tus neeg ej no nws twb tau pom khaub ncaws na. Nws tseem hnav nws cev khaub ncaws nws pas yuav txiv. Peb tus pheb ej kuj tsis tau pom thiab. Kuv kuj tsis tau pom thiab. Tab sis kuv pom qhov muag lawm vim tias kuv muab kuv tus phua tas tso lawm. Npau xwb yus, npau xwb a? Mas มันเป็นแล้ว yog. Lam no txhob xav luag tus neeg ej no hais lus, tus neeg ej tus no yog es me yam. Kuv npau mas pem cov na. Kuv lub tshuav 73, tam sim no twb 6 moos cas na na, 6 moos cas tab sis 6 moos ib. Peb pab no, peb pab neeg ej. Nyob zoo. Nyob tsis zoo na. Peb pom kawg. Nyob zoo peb pab nam loob. Es ob niag pab muab cov khoom ntawm koj los. Lauj no ces tsis tau txog ya tas na. Yog tias wb lub rooj no, peb lub rooj no tsis muaj. Ces kuv do thiab laim tias. Nyob zoo mas tag tiag tiag na lawm, peb tus pheb ej nws hais tias nws tsis paub tso fwm. Nws mas, nws hais tag tiag tiag na, nws tias nws tsis paub tso fwm na, peb tus Moos Koob. Seb yus xis cas xwb yom. Tsis khwv xis ces noj fawm tseg dej xwb nej tsis hais no. Nej kuj hais no. Peb tus pheb ej nws hais tias nws tsis khwv li no na. Pab no na, hnub no peb tuaj noj fawm tau xav lawv tshaj plaws. Lawv tshaib plab dhau es lawv tso khoom tsis txij los yeej noj. Nej xav tias kav liam peb tsis qhia nej. Nyiam ib yam qab qab zib, yog lawv yom, qab qab zib tsis nyiam noj noj tas. Koj noj lam qab mus. Kuv lam hais hais lus dhau mus. Ho kuv mas kuv tsis tau kam tua, kuv tsuas thaij tus neeg ej pem no noj fawm nej saib. Kuv lub mas tshuav ntau tshaj plaws. Nyob zoo koj kheev lam coj tiav. Koj txawj txiav kawg kab. Txawj kawg mas tab sis kuv tsis paub tias koj yuav txiav qhov twg rau qhov twg na.